Le Cid, tragédie variante. 1637, acte 1. Le comte accepte le choix que sa fille Chimène a fait de Rodrigue et demande à Elvire de la sonder pour connaître exactement ses sentiments. Scène 2. Chimène-Elvire. Elvire rapporte à Chimène les bonnes dispositions de son père à l'égard de Rodrigue. Scène 3. L'infante Léonore, le page. L'infante avoue l'amour qu'elle a pour Rodrigue et, dans l'impossibilité où son rang la met d'obéir à ses sentiments, accepte de se retirer devant Chimène. Scène 4. Le comte, Don Diego, le roi ayant choisi Don Diego pour gouverner de son fils, de préférence au comte. Celui-ci exprime son amertume et souffle Don Diego. Scène 5. Don Diego, resté seul, Don Diego cède au désespoir. Scène 6. Don Diego, Don Rodrigue. Don Diego confie à son fils Rodrigue le soin de venger l'affront qui lui a été fait. Scène 7. Rodrigue, face à la cruelle situation où il est de savoir sacrifier son amour ou son honneur, choisit d'obéir à son père et de le venger. Acte 2. Scène 1. Don Arias, le comte. Le comte, pressé par Don Arias de céder à la volonté du roi, qui demande qu'il répare son geste, refuse d'obéir. Scène 2. Le comte, Don Rodrigue. Devant Rodrigue, le comte refuse de céder. Les deux hommes se provoquent. Scène 3. L'infante, Chimène, Léonore. Chimène confie son inquiétude à l'infante qui essaie de la rassurer. Scène 4. L'infante, Chimène, Léonore, la page. La page prévient les deux femmes que Rodrigue et le comte sont en tête-à-tête. Scène 5. L'infante, Léonore. L'infante avoue à son propre inquiétude, tout en voyant dans la situation nouvelle une possibilité de pouvoir gagner Rodrigue. Scène 6. Le roi, Don Arias, Don Sanche, Don Alonso. Le roi est prêt à punir le comte, mais Don Alonso vient annoncer que Rodrigue a tué le comte. Scène 7. Le roi, Don Diego, Chimène, Don Sanche, Don Arias, Don Alonso. Don Diego et Chimène viennent tous deux devant le roi pour le réclamer chacun de leur côté justice. Scène 3. Acte 3. Scène 1. Don Rodrigue, Elvire, Rodrigue surgit dans la maison de Chimène et à la grande surprise d'Elvire qui le fait se cacher. Scène 2. Don Sanche, Chimène, Elvire. Don Sanche entre avec Chimène, propose à celui-ci son épée pour la venger. Chimène temporise et ne s'engage pas. Scène 3. Chimène, Elvire. Chimène avoue à Elvire qu'elle ne peut s'empêcher de continuer à aimer Rodrigue. Scène 4. Don Rodrigue, Chimène, Elvire. Rodrigue sort de sa cagette, paraît devant Chimène, remet sa vie entre ses mains. Celle-ci lui laisse entendre qu'elle continue à l'aimer. Scène 5. Don Diego heureux d'être vengé et inquiet de ne pouvoir trouver Rodrigue. Scène 6. Don Rodrigue, retrouvant son fils, Don Diego l'engage à oublier sa douleur sentimentale pour se consacrer à la défense de l'État contre les morts qui arrivent. Acte 4. Scène 1. Chimène, Elvire. Chimène apprend d'Elvire la victoire que Rodrigue vient de remporter sur les morts. Scène 2. L'infante, Chimène, Léonore, Elvire.
L'infante pousse Chimène à se montrer moins intransigeante envers Rodrigue et, devant l'exploit qu'il vient d'accomplir, de renoncer à sa vengeance. Scène 3. Le roi, Don Diego, Don Arias, Don Rodrigue, Don Sanche. Récit de Rodrigue qui raconte au roi les circonstances de sa victoire sur les morts. Scène 4. Le roi, Don Diego, Don Rodrigue, Don Arias, Don Alonso, Don Sanche. Don Alonso annonce l'arrivée de Chimène. Le roi fait sortir Rodrigue. Le roi, Don Diego, Don Arias. Scène 5. Le roi, Don Diego, Don Arias, Don Sanche, Don Alonso, Chimène, Elvire. Le roi, pour éprouver les sentiments de Chimène, feint que Rodrigue soit mort. Après s'être évanoui, Chimène, détrompée, retrouve ses esprits et accepte que Don Sanche soit le défenseur de son honneur contre Rodrigue. Acte 5, scène 1. Don Rodrigue, Chimène. Rodrigue vient dire à Chimène qu'il va se laisser vaincre et tuer par Don Sanche. Il l'engage à ne rien faire et lui fait paraître son amour. Scène 2. L'infante, plainte de l'infante déchirée entre son amour pour Rodrigue et l'impossibilité de le vivre. Scène 3. L'infante, Léonore, l'infante, fait part de ses tourments à Léonore, mais se résout à laisser Rodrigue à Chimène. Scène 4. Chimène, Elvire. Chimène, confiant son déchirant à Elvire, laisse entendre qu'elle espère voir Rodrigue triompher Don Sanche. Scène 5. Don Sanche, Chimène, Elvire. Don Sanche survient, le croyant vainqueur. Chimène laisse éclater sa colère et son mépris contre lui et le repousse. Scène 6. Le roi, Don Diego, Don Arias, Don Sanche, Don Alonso, Chimène, Elvire. Le roi annonce la victoire de Rodrigue, qui a épargné Don Sanche, et demande à Chimène d'épouser Rodrigue. Scène 7. Le roi, Don Diego, Don Arias, Don Rodrigue, Don Alonso, Don Sanche, l'infante, Chimène, Léonore, Elvire. Chimène, tout en avouant qu'elle aime Rodrigue, demande au roi de repousser le mariage. Celui-ci accepte et envoie Rodrigue combattre contre les morts pour y accroître encore sa gloire. Principale variante des éditions de 1660-1682. Acte 1, scène 1. Chimène, Elvire. Chimène. Elvire, m'as-tu fait un rapport bien sincère? Ne déguises-tu rien de ce qu'a dit mon père? Elvire. Tous mes sens à moi en sont encore charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimiez. Et si je ne m'abuse à lire dans son âme, il vous commandera de répondre à sa flamme. Chimène. Dis-moi donc, je te prie, une seconde fois, ce qui te fait sujet qu'il approuve mon choix. Apprends-moi de nouveau quel espoir j'en dois prendre. Un si charmant discours ne se peut trop entendre. Tu ne peux trop promettre au feu de notre amour la douce liberté de se montrer au jour. Que t'a-t-il répondu sur la secret brigue? Que font auprès de toi Don Sanche et Don Rodrigue? N'as-tu point trop fait voir quelle inégalité entre ces deux amants me penche d'un côté? Elvire. Non. J'ai peint votre cœur dans une indifférence qui n'offre aucun d'eux ni détruit l'espérance, et sans les voir d'un œil trop sévère et trop doux, attend l'ordre d'un père à choisir un époux. Ce respect l'a ravi, sa bouche et son visage, on a donné sur leur indigne témoignage. Et puisqu'il vous en faut encore faire un récit, voici et de vous ce qu'en hâte il m'a dit. Allez dans le devoir, tous deux sont dignes d'elle,
tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle, jeune, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leur brave œil. Don Rodrigue, surtout, n'attraite en son visage qui d'un homme du cœur ne soit la haute image, et sort d'une maison si féconde en guerrier, qu'il y prenne naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père en son temps sans pareil, tant qu'a duré la force à passer pour merveille, ses rides sur son front sont gravés ses exploits, et nous disent encore ce qu'ils furent autrefois. Je me promets du fils de ce que j'ai vu du père, et ma fille, en un mot, peut l'aimer et me plaire. Il allait au conseil, dont l'heure qu'il pressait, à trancher ce discours qu'à peine il commençait, mais à ce peu de mots je crois que sa pensée entre vos deux amants n'est pas fort balancée. Le roi doit à son fils élire un gouverneur, et c'est lui que regarde un tel degré d'honneur. Le choix n'est pas douteux, et sa rare vaillance ne peut souffrir qu'on craigne aucune concurrence, comme ses hauts exploits le rendent sans égal. Dans un espoir si juste, il sera son rival. Et puisque Don Rodrigue est résolu son père, aux sorties du conseil à proposer l'affaire, je vous laisse juger s'il prendra bien son temps, et si tous vos désirs seront bientôt contents. Chimène, il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie et s'en trouve accablée. Un moment donne au sort des visages divers, et dans ce grand bonheur je crains un grand revers. Elvire, vous verrez cette crainte heureusement déçue. Chimène, allons quoi qu'il en soit en attendre l'issue. Acte 2, scène 1, fin de la scène. Don Arias, adieu donc, puisqu'en vain je tâche à vous résoudre, avec tous vos lauriers, craignez encore le foudre. Le comte, je l'attendrai sans peur. Don Arias, mais non pas sans effet. Le comte, nous verrons donc par là Don Diego satisfait. Il est seul, il ne craint point la mort, ne craint point les menaces. J'ai le cœur au-dessus des plus fières disgrâces, et l'on peut me réduire à vivre sans bonheur, mais non pas me résoudre à vivre sans honneur. Acte 2, scène 6, fin de la scène. Don Fernand, le roi. D'ailleurs l'affront me touche, il a perdu d'honneur, celui que de mon fils j'ai fait le gouverneur. S'attaquer à mon choix, c'est se prendre à moi-même et faire un attentat sur le pouvoir suprême. N'en parlons plus, au reste, on a vu 10 vaisseaux de nos vieux ennemis arborer les drapeaux. Vers la bouche de fleuve, ils ont osé paraître. Don Arias, les morts ont appris par force à vous connaître. En étant 2 fois vaincus, ils ont perdu le cœur, ne se plus hasarder contre un si grand vainqueur. Don Fernand, le roi, ils ne verront jamais sans quelque jalousie mon sceptre au dépit d'eux rugir l'Andalousie, et ce pays si peu qu'il en trop possédé, avec un œil d'envie et toujours regardé. C'est l'unique raison qui m'a fait dans ces villes placer depuis 10 ans le trône de Castille, pour les voir de plus près et d'un autre plus prompt, renverser aussitôt ceux qui l'entreprendront. Don Arias, ils savent aux dépens de leur plus digne tête combien votre présence assure votre conquête, vous n'avez rien à craindre. Don Fernand, le roi, et rien à négliger. À trop de confiance attire le danger. Et vous n'ignorez pas qu'avec fort peu de peine, un flux de pleine mer jusqu'ici les amène. Toutefois, j'aurais tort de jeter dans les cœurs
Lévi étant mal sûr, de panique, terreur, l'effroi que produirait cette alarme inutile, dans la nuit qui survient troublerait trop de villes. Faites troubler la garde au mur et sur le port, c'est assez pour ce soir. Scène acte 2, scène 7, début de la scène. Don Fernand, Don Sanche, Don Alonso. Sire, le comte est mort. Don Diego, par son fils, a vengé son offense. Acte 5, scène 5. Don Sanche, Chimène, Elvire. Don Sanche, obligé d'apporter à vos pieds cette épée. Chimène, quoi? Du sang de Rodrigue, encore tout trempé? Perfide, oses-tu bien te montrer à mes yeux? Après m'avoir ôté ce que j'aimais le mieux, éclate mon amour, tu n'as plus rien à craindre. Mon père est satisfait, cesse de te contraindre. Un même coup a mis ma gloire en sûreté, mon âme au désespoir, ma flamme en liberté. Don Sanche, d'un esprit plus rassis. Chimène, tu me parles encore, exécrable assassin d'un héros que j'adore. Va, tu l'as pris en traître, un guerrier si vaillant, ne jamais succomber sous un tel assaillant. N'espère rien de moi, tu ne m'as point servi. En croyant me venger, tu m'as ôté la vie. Don Sanche, étrange impression que loin de m'écouter. Chimène, veux-tu que de sa mort je t'écoute vanter, que j'entends à loisir avec quelle insolence tu peindras son malheur, mon crime et sa vaillance. Acte 5, scène 7, extrait. Chimène, relève-toi, Rodrigue, il faut l'avouer, sire. Je vous ai trop dit pour m'en pouvoir dédire. Rodrigue a des vertus que je ne puis haïr, et quand au roi commande, on lui doit obéir. Mais à quoi que déjà vous m'ayez condamné, pourriez-vous, à vos yeux, souffrir cette iminé? Et quand mon devoir, vous voulez cet effort, toute votre justice en est-elle d'accord? Si Rodrigue et l'État devient si nécessaire, de ce qu'il fait pour vous dois-je être le salaire, et me livrer moi-même au reproche éternel d'avoir trempé mes mains dans le sang paternel?